जों जतनो साइमानो बायाब्रक सेलेनिखाय माइबो गरै हाबो गरै होननाय गोस्रां रगनिखाय माइबो दङ हाबो दङ आबुनि बागै तिनि हाइजराव आं रकनो आबुनो सानानि मुसुंगो सिनि बोसागो सेलेर मं दंका हांकाय सिनि हाबो दंलाक माइबो दंलाक ते सिनि लाइबो कुनु फुरुपनो जों साक्सेस बुटुबै मांगलाक बायाब्रक abno Bayabrok norok srai ani video ni thumbnail no khuna bahai ke sang sini Selemano permanently khibi soguri nai abno tei norok no ang tini 5 important tips rina ni musungo tomung no norok o tips no use khlai ka hankai nong ni bosak ni Selerma beba haksal khwlaimani tamkhe sang kebo aba ke sang go shisugui mania angle belai no kusrang angle salsapono seleria kho asai heimani ani laibo abo hai seler mong phaya ko honai tamukhe a seler mong tongmani bagino bebak bororokni thanibo sini thanibo abo hai gobangma failure phaisok payo gobangma sini imangrok tongo phi saipono sang abono mukthang sonami mania sini bosago seler mong tongmani bagai abono tini haijora angrokno a 5 important tips nokno share khlainai Bayabrok tomung norok amno use khwlaiman ka hangkai ang poito khlayo nong busakni bebak Selemani abo turuk haksa langan hanai phaidigai video puilani simi paithak jora nai tongde hagen rok buji manai a tips tama Bayabrok tips number 1 Bayabrok abo hangkai sang fungo dakti man khangkai basanani sang fungo jesok bachai mansak sanga sangno bokhas rango asangno sini bosak bosrango phung kusangni boyar kusang nobar kusang sang sini bosago nangkha hangkai sini bosakni seler marok abo bebak haksa lungo aboni bagai sang manka hangkai phungo dakti basawoi sang exercise khailai biyam khailai him lainai khaprum lainai abo haike tomungno nang khwlaiman ka hangkai nini bosakni a selerma turuk kamai thangna hanai angkha ka Bayabrok tomungno nang abono poito sai hangkai nang practical khlainai di phungo basai khaprum di exercise khaidi biyam khaidi phung kosangni nobar kosang bai nang manjak di haike nang adino nang test khlainai di nang a shala nini thanibo sapung salkologo a selerma phada phaya nang sakbai thangno a shala nang saimanana aboni bagai phungo basamani belai kaham sini bosakni bagai teibo belai kaham kai sini Selemano sang khi bisogoi rinani bagai tips number 2 abo hangkai sang bahai ke comfort zone bai salai tongnai Bayabrok norok saimana comfort zone abo mane sang belai aramo tongmani tamukhe sang jesak aramo tongdi asakno sini sago selermong phaidi aboni bagai sang sini bosago srangmong tobonani mosongka hangkai sang a aramo mang tongkhai nglak sang a aram a comfort zone bahai ke khibinai abono sangma sranglainai tomungno nang nini bosago sarangmong activeness tobonani mosongka hangkai nang nini bosakni a comfort zone ma khibinai Bayabrok tips number 3 abo hangkai nang nini samungno kun phurupano ta khati di tomungno nang nini samungno tini khailia ang ani o samungno khana khaisina hangkai a samung abo haikino khati jagai mang thangsinai abo haike tomungno nang nini samungno khanaya soni abo haike khati ka hangkai nini bosago teibo Selerma phaisok paina abo haike nang khana sok pakya nini a samungno khlaisina abo hindiawoi nang soni khlaisina taini soni abaike nini din balogoi thangsinai abaike nini a samung tei khlaijaglia abono tomungno nang nini a Selemano khibina hangkai obahai samungno nang kuno phurupano ta khatide tomungno nang abaike samungno khatika hangkai nini thaniwa aphuruno a Selermong phaisok painai tips number 4 nang nini Selemano khibinani musongka hangkai nang zemanma samung a samung nama khlainai Bayabrok tomungno nang samung khlainani selewoi tongka hangkai nini thaniwo aphuro teibo Selermong
nini thani o phai sok painai nini busago a seler mung phai sok painai aboni bagai o seler mung no sini busakni seler mung no seng khibinani hingkai seng kisamisa samung je manmani abono bo seng khlaina nangnai tomung no seng abai ke samung khlaya asogui tonkha hingkai seng teibo turuk selema sini sago habai thangnai a selema jorono nang je manmani samung khlaike hingkai nang samung bai godalai tongkha hingkai a selermong nini busakni bebag ongkhoroi thanai bayabrok tips number 5 bayarok abo hingkai seng sini khogo kono phurupano ang selero hnai abo hai seng kono phurupano ta sade tomungno nang aje ang selero hnai nini khogo saka hingkai na phurono nini thani a selermong phai sok payo aboni bagai je mansak nang saitok di samung khlainani nang je mansak samung khlaidi tomungno nang abake samung boi bai dagi jakhai nang ang selero hnai kono phurupano ta sade tomungno nang ang seleo hnai nini khogo perkha hingkai a phurono a selermong nini thani phai sok payo abni bagai seng je mansak ang selero hnai je a wat no seng hinyawoi abono turuk loi khlainani seng abono a selero je a wat no seng turuk khai nornani seng abono habit ma snamnai haike nini ani thani a srangmong phai sok painai haike a selermong sini bisingni abo turuk kamai thangana hnai ang khakao bayabrok abono bayabrok seng laibo success manani na mosongka hangkai laibo mongsasak kotor samung khlainani na hangkai seng sini bosakni bebag selermong abono seng je sakapano khibina nango bayabrok aboni bagai bayabrok tin haijora angrokno 5 important tips nrokno share khwlaimani tomung nrok o tips no saja khangkai ani o video no like khaidi share khlaidi te ani channel no tabuk phone nrok subscribe khlaya ko hangkai subscribe khlaina di tolawo subscribe button tongo aro sinkai no ani o channel subscribe ngi thangana bayabrok abai ke jefro ang abai nangkok mane video kaham kedal sanampro nongni thanewo a video phat sagai thangnani bagai aboni bagai bayabrok nrok jotono no hambai marewo nrokni o nangkok mani jorano khibui ani o video no nai tongmani bagai haina hai jotono no hambai